Ingdeng kethom International Yoga Day Karbi Anglong along ta talondun. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Congress rat chari asong atum pen Longkre kethom a constituency along Congress atum si nanghaiji pusi abarim EM Ashok Teron kaningje. Bokajan along ta International Yoga Day kapeman. Kardom, neli Karbi abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang 2014 aningkan Matijong niphai 11 arni United Nations General Assembly along Sumendar adang Yoga Arni mate International Yoga Day pu kepangdakpon aphi pirthe adangpi along ongdung adim along piningkan pen ningkan kethom an Yoga Arni talonpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council District Administration lapen kaprek kaprek atum chepatirpi ponsi pini Vosik niphai 21 arni adap porphai 6 pen ingdeng kethom Sumendar adang Yoga Day katalon asonsi pini ladak Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along ta Sumendar adang Yoga Day talondun. Anparta Karbi Anglong angkang Bokajan, Hamren, Dongkamukam, Howraghat, Kheroni pen danglok ongdung adim along Yoga Arni katalondun abirta nangle. প্ৰশাসন, কাৰ্বি আংলং autonomous council, লগতে army, CRPF, art of living, Patanjali যোগপীঠ আৰু অন্যান্য NGOৰ লগত লৈ এটা চেণ্ট্ৰেল প্ৰগ্ৰাম ইয়াত জয়সিং দলৈ অডিটৰিয়ামত পাতিছোঁ। আৰু ইয়াত যিমান ৰাইজ ওলাই আহিছে, এইটো চাই মই অতি উৎসাহিত। আমি আজি ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ মতে কমন যোগা প্ৰট'কল কাৰ্যসূচী মতে এইটো পালন কৰিলোঁ। আৰু আমি আজি এইটো কাৰ্যসূচী মতে ৰাইজক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে যোগ যিটো এটা আমাৰ ভাৰতৰ এটা আমাৰ ফিলচফি, এইটো গোটেই বিশ্ব এতিয়া একচেপ্ট কৰিছে। আৰু এইবাৰ তৃতীয় যোগ দিৱসৰ থিম যিটো আছিলে, এইটো আছিলে যোগা ফৰ হেল্থ। গতিকে ভাল স্বাস্থ্যৰ কাৰণে মই সকলোকে যোগটো ডেইলি নিজৰ লাইফষ্টাইলত পালন কৰিবলৈ আহ্বান জনাম। Karbi Anglong Autonomous Council kilik among ave non antar arum plupsi dolang. Kedamtang Vosik niphai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC constituency do-an along ta kilik mesen ingsamjin pen pechunpon. BJP rat chari asong lapen Congress rat chari asong atum constituency 26 along ta candidate chetoidun. Lapen KDF atum 13, AJP along 17, lapen HSDC pen Solajong lapen kilik karjapdun atum pangrumpet bang 21 an abangphu bangphi atum bangso kilik along karjapdun rinti. BJP rat chari asong atum constituency along 26 along ta kachethang plup among ave kejap puvoiphit setame along tin along pen nangkehai lapji pu alam abang ke puthip un-e. Non hejong Assam CEM Sarbananda Sonowal pen kaningjepon ke constituency along 26 along ta BJP si nanghaiji pusi ningjepon. Howraghat MLA Joyram Engleng pen long 19, Diphu MLA Sum Ronghang pen kaningjepon ke jonghe le longle seta long 14 an ke BJP atum longji mate nanghaiji pusi ningje. Karbi Anglong Autonomous Council constituency 26 pen 5,09,96828 an avote do. Labangso angbong pen 5,96,621 an avote jokponlo mate 78.04% an vote joklo. Halapu number 16 Nomati constituency pen Congress a candidate mate abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Ashok Teron pen kaningjepon ke 23 an Congress atumsi haiji pusi ningjepon. Strong room along kebipon bang 180 abangphu bangphi atum akopai Vosik niphai 22 arni angthek klangpo. Lasi komat rat chari asong atumsi kehaiji ma lake aporsi chinipo. Lapen non aphong Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke opposition party lapen Solajong pen karjapdun mate independent pen karjapdun atum ta kangtangpik ajok kilik angthek ke prekpikji pusi cheroktok atum pen ningjepon rinti. মোৰ নমাটি সমষ্টিত প্ৰায় 16,000তকৈ অধিক ভোটাৰ আছে, তাৰ ভিতৰত 13,000তকৈ অধিক পোল হৈছে। তাৰে ভিতৰত মই 7,000মান পাম বুলি বিশ্বাস। আৰু সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত তথা 26টা সমষ্টিয়ে আমাৰ কংগ্ৰেছ প্ৰাৰ্থিত্ব প্ৰদান কৰা হৈছে। তাৰ ভিতৰত মই আশাবাদী যে 8ৰ পৰা 10টা ছিট আমি পাম বুলি আশাবাদী। বিশেষকৈ মই ক'ব বিচাৰোঁ, নমাটি সমষ্টি কংগ্ৰেছে জয়লাভ হ'ব, ফুলনি সমষ্টি, ধনশিৰি সমষ্টি, দেওপানী সমষ্টি, Duarbagori সমষ্টি, তাৰ উপৰিও ৰংখাং, চচেং, চিংথং, আমৰি, এইবিলাক সমষ্টিও কংগ্ৰেছে জয়লাভ কৰিব। ইয়াৰ উপৰিও নিলিপ সমষ্টি, আমৰি সমষ্টি, কৰ্কাটি সমষ্টি, মহামায়া সমষ্টি, প্ৰায় আমি 13টামান চিট জিকিম বুলি আশাবাদী। আৰু এইবাৰ চৰকাৰটো আমি non BJP government form কৰা বহুত সম্ভাৱনা আছে, অৰ্থাৎ কংগ্ৰেছৰ লিড এই কাউন্সিল চৰকাৰ হ'ব বুলি মই আশাবাদী। নাই, ইতিমধ্যে আমি ধৰক সকলো যিসকলে বিজেপিত মুখীসকলে প্ৰায় 13জনমান তেওঁলোকে টিকেট পোৱা নাই, সেইসকলেতো কাৰ্বি আংলং ডেমক্ৰেটিক ফ্ৰণ্ট বুলি ইতিমধ্যে ৰিজনেল এটা পাৰ্টি গঠন কৰিছে। এওঁলোকেও মই বিশ্বাস তেওঁলোকে প্ৰায় ছটাৰ পৰা আঠটা চিট তেওঁলোকে সম্ভাৱনা আছে। আৰু সেইসকলে তেওঁলোকে যদি জিকি আহে, তেওঁলোকে কোনোপধ্যে বিজেপি যোগদান নকৰে আৰু তেওঁলোকে non BJP government form কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে মই খবৰ এটা পাইছোঁ। আৰু সেইসকলকো মই আদৰণি জনাইছোঁ, তেওঁলোকে যদি আমাৰ লগত যদি একেলগে কৰিব বিচাৰে, মই তেওঁলোকৰ প্ৰতি সমৰ্থন জনাইছোঁ আৰু আদৰণিও জনাইছোঁ তেওঁলোকক। আৰু ইয়াৰ উপৰিও যিসকলে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট খেলিছে বা বেলেগ বেলেগ নন এজিপি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টে হওক বা এজিপিয়ে হওক, যিসকলে তেওঁলোকে খেলিছে, খেলি জিকাৰ পাছত আমি কংগ্ৰেছসকলে তেওঁলোকক আদৰণি জনাবৰ কাৰণে সদায় ৰাস্তা খোলা আৰু আমিও তেওঁলোকক সহায় কৰিবৰ কাৰণে সম্পূৰ্ণ প্ৰস্তুত। Pini pirthe adang along ingdeng kethom International Yoga Day kapeman along pachetongdunsi Bokajan along ta kapeman pon. Bokajan CHC, Bokajan Tai Ahom, Bokajan Corporation of India atum chelangsi Bokajan Kalakshetra Auditorium Hall along adap porphai throksi apor pen International Yoga Day talondun. Lakshmi Narayan Das pen kachepahemphupon amei along Magistrate A Demthoi Chanu ACS chetongdun. Anparta BDO JD Changsang, CCI General Manager Santosh Kumar Sahu, Bokajan SDMO Dr. Tanuja Bharali, Dr. D Bharali pen penang kethe keding atum chetongdun. আমি পাঠ কৰি যাওঁ, আপোনালোকে এজন এজন তাৰপিছত পাঠ কৰি যাব। Magistrate arideng pen melur kaisi Yoga Guru Bhupen Madhav Saikia pen japonsi pangchenglo. Pini laso yoga asai kedeng along bang pharo sose atum chetongdunsi ale chu-endunlo. Lason thakthak Hanjanglangso along kedo 8 JAT Regiment Army atum pen chepatirpi ponsi Hanjanglangso Indoor Stadium ahem along school osomar atum pen yoga padoponlo. Palongni adim along ta mesen pensi chunlo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sene. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Attracto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Vosik 20 adap porphai 3 ra achitim apor malom Guwahati GNRC along se kachelang bom ahut arong kachevoijur Karbi Anglong Autonomous Council Secretary David Timung aphan Vosik 20 arni Diphu athekup along mekkri meklang lapen kachepadipon tanglo. David Timung West Karbi Anglong Tika arong amekar. Alangli Shillong NEHU pen BA English Honours chepa-undet aphi 1992 aningkan APSC tokdun pen ACS chepalongdunlo. Timung asangho inut khei aphan kachinghon asaiphu. Alangli kikhi bom ahut Karbi Anglong penang an a-block along BDO arpu ta klemlang. SSA along DMC arpu lapen DRDA Project Director arpu ta khilang. Karbi Anglong Autonomous Council along Secretary arpu dengde aphrang alangli Golaghat along Assistant Deputy Commissioner arpu dolang. Bokajan Sub Division angkang penang adim along mirtidong mate lotus abiri do, lason thakthaksi Hanjanglangso lapen Lakijan adak along ta isi kelang mesen mirtidong abiri do. Lapen laso mirtidong abiri penang aningkan arta dolo pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen Anon Terang abirta nangpale. Mirtidong lake mir angbong pen isi kelang menei amirlo. Laso mirtidong Hindu atum arnam atum ta aning kedok ajok arnam amohor along tame paklangpon. Lapen non pirthe rachari asong atum tame laso amirtidong apu ke-enpon lake Bharatiya Janata Party atum henlo. Anparta Shyam akhei atum laso amir tidong kelok aning hangpik lapen loksi Arnam aphan pajirjir. Mir tidong ke athe ta chome, lasi athe dolote hithi along kejorjor ta thekpon longlong. Lasi lahai mir tidong kedo adim amokha adim langdun chari pen masap bak selam pidunra palang mesen asonte monit atum ansose kejui kedam mate kelangdam atum dothuji mate isi kejui adim pinchongpi asonte mesenji. Birta abang ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.